such a beautiful place to be. Right now I am at Satrenga in Korba. This place is near Korba और बहुत ही खूबसूरत सी जगह है ये. आप देख सकते हैं कितना ही खूबसूरत ये माहौल है यहाँ पे. क्या सीनरी है, क्या व्यू है, बहुत ही अमेजिंग ऑसम है. You can have one of the most peaceful and relaxed moments of your life at this place, and right now I am really enjoying this views and making a lot of memories.